À faible allure, avec Dalmandy, qui imprime donc un train un peu sélectif à l'épreuve. Toujours accompagné par Correa, le long de la corde, on a Princess Cara qui vient troisième, aux côtés de Katina. On a ensuite à mi-peloton Secret Contact, à son intérieur Kend, et à l'arrière du peloton Rockabilly, numéro 3, et en dernière position Zibulon, numéro 2. Le tournant final, avec un mouvement à l'extérieur de chevaux qui se rapproche très vivement. Katina qui a été décalée par Laura Poggionovo et qui a été suivie dans sa progression par Secret Contact. C'est de là qu'ils viennent en épaisseur mais qui sont contrés par certains des favoris et notamment Dalmandy qui reste le long de la corde. Entre Dalmandy et à l'extérieur Katina, on retrouve le numéro 7 Correa à direction de l'ultime ligne droite maintenant. Accélération très vive, donc ça a été brutal cette accélération. L'ultime ligne droite, 400 mètres à parcourir avec Dalmandy qui va tenter de repartir face à Correa, face également à Katina, les trois favoris qui s'expliquent pour la victoire le long de la corde. On a Princess Cara qui est pour l'instant en quatrième position et qui vient devant le numéro 2, Zibulon. Et reste environ 150 mètres à parcourir. Et Dalmandy va faire honneur à son statut de favori. Après une deuxième place en débutant, il va ouvrir son palmarès de brillante façon. Dalmandy, fils de Siouni et de Dalma, s'impose très facilement. La deuxième place pour Correa et la troisième place pour le 5 Katina. Oui, Dalmandy s'impose de bout en bout, ouvre son palmarès, donc il a gagné de bout en bout. Il a pu contrer une attaque assez sèche hein, de Correa et de Katina à mi-temps en finale. Là, s'impose devant le numéro 7, Correa. La troisième place pour le 5, Katina, qui est encore sur le podium. Et puis très bonne pour la quatrième, c'est le quintet, le prix de la Concorde. Central Park West s'est lancé complètement à l'extérieur. Il est pour l'instant en dehors d'Ancto. Il y a également qui se rapproche maintenant, le numéro 6, My Fancy, ainsi que Monsieur Cassiope, accompagné par les deux représentants de Monsieur Gilibert, le numéro 5, I Am Believer, et le numéro 9, Népalais. Pour le moment, le favori Bevan se retrouve à l'arrière avec le numéro 4, Dalmandy, ainsi que le numéro 11, Kanjayar. Et il se dirige déjà vers le haut de la montée. Central Park West accélère en dehors pour prendre l'avantage dans ce quintet. My Fancy est deuxième devant l'Orcan, alors qu'à la corde patiente Ancto. Mister Cassiope est en léger retrait côté corde devant le 9 Népalais. Dans son sillage se trouve son compagnon de entraînement et de Kazakh, I'm Believer. Bevan, le favori, est toujours à l'arrière devant Dalmandy qui découvre la catégorie de handicap et Kanjayar qui est dernier. Bevan étant en avant-dernière position et toujours en tête, le numéro 12, Central Park West. My Fancy est deuxième, Ancto est troisième, Lorcan voyage bien, il est quatrième dans le sillage de My Fancy. Mister Cassiope est toujours à l'intérieur, suivi par le numéro 9, Népalais avec son écharpe, suivi également par le numéro 5, I Am Believer, alors que le 16, Sea Breaker vient côté corps devant l'As Olympic Message, devant le 15, Hollywood Africans, devant le 4, Dalmandy avec Bevan, avec Noce d'Argent, et toujours le 11, Kanjayar qui est en dernier place. Ils vont bientôt sortir de la fausse ligne droite avec toujours Central Park West qui a le meilleur. Devant My Fancy, Ancto, Lorcan ou encore le numéro 9 Népalais progresse également dehors. Le numéro 5 I'm a Believer devant Koshenko. Mister Cassiope n'a pas l'ouverture côté corde alors que Bevan, le favori, est complètement à l'extérieur. Central Park West qui a l'avantage à cet instant alors que l'on retrouve également le numéro 9 Népalais qui est au centre accompagné par My Fancy, le numéro 6. Népalais, le numéro 9 avec My Fancy, avec Ancto, avec Central Park West avec Lorcan, Sea Breaker qui n'a pas l'ouverture. Ancto de plus en plus fort avec Central Park West, avec My Fancy, le numéro 4, Dalmandy qui revient très fort à l'extérieur. Mais Ancto a réussi à s'imposer. Dalmandy.